Helo a chroeso i'r fideo yma. So yn y cyfres yma, ni'n mynd i trafod bach am Cysawd yr Haul a hefyd ni'n mynd i creu model o Cysawd yr Haul trwy defnyddio Scratch. So cyn i ddechrau, yn credu mae fe'n well i ni trafod, so beth yw Cysawd yr Haul? Be ydw i'n meddwl pan rydw i'n dweud Cysawd yr Haul? So mae Cysawd yr Haul yn cynnwys ein seren ni, y seren agosaf i ni, a hynny yw yr haul. So seren yw'r haul. A mae popeth sy'n cylchdroi o amgylch yr haul, popeth sydd yn teithio o amgylch yr haul, ni'n dweud bod hyn tu fewn i Cysawd yr Haul. So mae hyn yn cynnwys 8 planed a ni'n mynd i trafod y planedau bach fwy mewn eiliad. Hefyd o leiaf 5 gorblaned. So mae corblanedau, pethau fel Pluton, falle chi wedi clywed am rei, mae rhain planedau fel arfer sy'n llai o faint sydd yn teithio o amgylch yr haul. Mae hefyd cannoedd o lleiadau. So lleiad yw rhywbeth sydd yn teithio o amgylch planed. So chi'n gwybod o'n lleiad ni, ond mae hefyd nifer o planedau yn Cysawd yr Haul. Mae gan nhw lleiadau eu hun hefyd. A hefyd mae asteroidau, mae comedau, a mae meteoroidau, mae pob fath o pethau yn Cysawd yr Haul, a mae rhain i gyd yn teithio o amgylch ein haul ni. So just am eiliad i meddwl tu allan i Cysawd yr Haul, so ydych chi'n teithio yn bell iawn. Tu allan i Cysawd yr Haul, rydyn ni'n darganfod miloedd o systemau planedol sy'n cylchdroi o amgylch ser arall. So yn debyg i Cysawd yr Haul ni, mae nifer o systemau tu allan i Cysawd yr Haul lle mae rhyw seren a mae efallai planedau yn teithio o amgylch y ser yma. A mae'r systemau yma yn gyd yn ffurfio ein galaeth ni. So enw ein galaeth ni yw'r llwybr llaethog neu sarn gwydion nifer o wahanol enwau yn y Gymraeg. A mae'r galaeth yma llwybr llaethog, ond yn un o miliynau o alaethau arall, a mae rhain i gyd yn ffurfio y bydysawd hysbys. Hynny yw, mae rhain i gyd yn ffurfio ein bydysawd ni, popeth rydyn ni'n gwybod sydd yn bodoli tu fewn i'n bydysawd ni. Ond rydyn ni hefyd just yn mynd i canolbwyntio ar Cysawd yr Haul, a ni just yn mynd i edrych am nawr ar yr 8 planed sydd gyda ni yn Cysawd yr Haul. So, os ydych chi'n edrych ar y llun yma, nid yw hyn i raddfa, mae Cysawd yr Haul yn enfawr iawn, lot fawr o pellter rhwng ein planedau ni a hefyd rhwng yr haul sydd gyda ni ar yr ochr chwith a'r planed agosaf. Nawr, y planed agosaf i'r haul yw Mercher, so dyma yw'r planed lleiaf yn Cysawd yr Haul, y planed Mercher. Wedyn, nesaf sydd gyda ni yw'r planed Gwener. So Gwener, nad yw e mor agos i'r haul na Mercher, mae fe'n pellach i ffwrdd na Mercher. Gwener yw'r planed dwymaf yn Cysawd yr Haul. Dyma'r planed gyda'r tymheredd fwyaf uwch yn Cysawd yr Haul. Wedyn y trydydd planed sydd gyda ni yw'r Ddaear. Dyma ein planed ni. Mae'r Ddaear yn diddorol iawn yn nifer o wahanol resymau, ond y reswm fawr yw dyma yw'r unig lle rydyn ni'n gwybod mae pethau yn gallu byw. Dydyn ni ddim wedi darganfod bywyd hyd yn hyn ar un o'r planedau arall yn Cysawd yr Haul neu tu allan i Cysawd yr Haul. So ar hyn o bryd, ond y Ddaear rydyn ni wedi darganfod unrhyw beth yn byw. Ar ôl Ddaear, wedyn mae dyn ni y planed goch Mawrth. So eto, mae'r planed yma, mae Mawrth yn edrych yn goch. Mae nifer o wyddonwyr a lot o ddiddordeb yn Mawrth am gwahanol resymau, a falle chi wedi clywed am pethau fel Curiosity a Perseverance, mae rhain yn robotau, mae gwyddonwyr wedi danfon allan i Mawrth mwyn darganfod mwy am y blaned. Nawr, os ydyn ni'n symud nawr, so rhwng Mawrth a'r planed nesaf mae dyn ni y gregys asteroidau, asteroid belt, lle mae nifer o asteroidau bach yn cylchdroi o amgylch ein haul. Ac ar ôl
yn gynnig asteroidau, a 4 planed nesaf sydd dyn ni cewri nwy ydi rhain. Okay, so mae rhain yn planedau fawr iawn a wedi creu y rhan fwyaf gan nwy, lle nid planedau sydd wedi creu y rhan fwyaf gan graig, fel pethau fel y ddeiar a'r mawrth. Craig ydyn nhw fwyafrif, ond cewri nwy ydyn nhw fwyafrif. So, y planed nesaf yw'r planed Iau. Dyma'r planed fwyaf yn Cysawd yr Haul. Mae fe'n enfawr iawn. Chi'n gallu gweld yn y llun yma, dydw i ddim yn glir iawn, ond mae gan Iau spot fawr goch arno fo, a storm yw'r spot yma. Nawr, ni'n gwybod bod y storm yma wedi bod yn digwydd, wedi parhau o leia 300 o flynyddoedd, a mae'r storm ei hun yn digon fawr bod chi'n gallu rhoi y ddeiar tu fewn i'r storm yma nifer o weithiau. Mae fe'n blaned enfawr, y planed fawr iawn. Wedyn, ar ôl Iau, mae dyn ni y planed sydd yn edrych yn ddor iawn. Mae dyn ni Sadwrn. Chi'n gallu gweld mae dy Sadwrn modreuon yn mynd o amgylch. Mae'r modreuon yma yn cynnwys Ia, llwch, dannedd bach o graig yn mynd ac yn teithio o amgylch Sadwrn. Wedyn, mae dyn ni y planed Uranus. Lot o bethau diddorol iawn am Uranus. Y peth fi'n credu sydd wedi diddorol yw dyma'r planed cyntaf wnaethon ni darganfod trwy defnyddio mathemateg. So dyma sut o'n ni wedi darganfod Uranus yw just trwy defnyddio mathemateg. Ac yn ola, y planed olaf sydd dyn ni yn Cysawd yr Haul yw'r planed Neifion. Okay? So dyma'r 8 planed sydd dyn ni yn Cysawd yr Haul. Nawr, mae'r 8 planed yma, fel dweud i, yn cylchdroi o amgylch yr haul. Maen nhw'n teithio fwy neu lai mewn cylch o amgylch yr haul oherwydd disgyrchiant. Okay? A ni'n galw un cylchdrod llawn o amgylch yr haul yn orbit. Okay? Nawr, mae orbit y ddeiar yn cymryd 365 diwrnod. Hynny yw 1 blwyddyn. Okay? A dyma beth yw blwyddyn. Os mae'r planed yn teithio mewn un cylch cyfan, un orbit llawn o amgylch yr haul, dyna beth yw blwyddyn. Okay? A wrth gwrs, mae'r planedau i gyd pelltiroedd wahanol o'r haul, a felly mae un orbit yn cymryd wahanol faintiau o amser ar gyfer pob planed. So mae'r planedau sydd yn agosaf i'r haul, mae dyn nhw llai o pellter i teithio, a felly mae'r orbits nhw yn llai o faint, mae'n cymryd llai o amser, a mae'r planedau fel Neifion a Uranus, mae dyn nhw planedau fel Neifion sydd reit yn bell iawn o'r haul, mae dyn nhw orbit sydd yn cymryd lot fwy o amser. Okay? So, be ni moyn wneud yw gweithio mas beth yw cyflymdra ein planedau ni mwyn i ni gallu creu ein model. Okay? So, peth cyntaf fi moyn i chi wneud, a os ydych chi'n ar ein gwefan ni, dos chi gallu ffindo tudalen yn mwyn i chi gallu wneud hyn, yw bod rhaid i chi wneud bach o waith ymchwil. Fi moyn i chi darganfod pa mor hir yw orbit pob un o'r planedau, mewn dwyrnodau'r ddeiar. Okay? So, enghraifft, mae y ddeiar, ni'n gwybod, hyd yr orbit mewn diwrnodau yw 365, ar gyfer Mercher, 88 diwrnod yw un orbit ar Mercher. Okay? So, llenwch y tabl ar eich tudalen yna, a wedyn ni'n mynd i defnyddio'r gwybodaeth yma mwyn gweithio mas cyflymdra. Okay? A mwyn wneud hyn, ni'n mynd i defnyddio sym isod. So, os chi'n cymryd 365, wedyn chi'n mynd rannu hwnna gan hyd yr orbit mewn diwrnodau, so hyd orbit pob planed. A mae hynny'n mynd i roi cyflymdra i ni bydd yn defnyddiol wrth i ni creu ein model. So, jyst i roi esiampl i chi. Chi'n gallu gweld ar diwedd y sleid fyna. Mercher, hyd yr orbit yw 88 diwrnod ddeiar. So, ni'n gwneud 365 wedi rannu gan 88, a chi'n rhoi hynna yn mewn i cyfrifiannell. Bydd chi'n darganfod yr ateb yw 4.15. So,
Defnyddiwch y we er enghraifft, neu os ydych chi'n rhyw llyfrau mwyn darganfod beth yw hyd yr orbitau, a wedyn chi'n gallu defnyddio y sym sydd ar y sgrin mwyn darganfod Cyflymdra, a wedi chi'n neud hynna bydd chi'n barod i dechrau creu eich model.